There niphai nerkep arni West Karbi Anglong arlo Rongkhang MAC constituency keparlo pon Borthoiso havar along All Party Hills Leaders Conference Rongkhang sorlo aro atum pen International Women's Day mesen pen katalon pon. There niphai nerkep arni Rongkhang MAC constituency arlo along kedo All Party Hills Leaders Conference Rongkhang sorlo aro atum pen International Women's Day katalon pon ajaimek along kethan pon ke lapuson henlo. Sorlo atum aphan ta aman apeng kepi pon pangbar nangji. Lapen prekjam asai along setame sorlo atum ta keklemdunji aphan jakong pen chenglok bidi sore setame dolo. Rat apharman asai along punon, rat chari asong along punon, hamphang kachesong asong along punon mate prekjam asai along an pusitame sai keklemdunji aphan sorlo atum ta ajakong dolo. Lasi Rongkhang MAC constituency arlo kedo APHLC sorlo aro atum pen setame kedamtang There niphai nerkep arni chingrumsi International Women's Day arni mesen pen talondunlo pusi Karbi Anglong Live athengno along nangpachinidun. Tangte non ilitum Rongkhang constituency APHLC sorlo aro atum pen Karbi Anglong Live athengno along nangkethandun alamthe le arjuponnang. Sorlo atum sa pini arni katalon pon nangkok lake. Itum sorlo arni lo pusi, sorlo atum itum kachepethe pon nangji, sorlo atum itum inong kachepi pon nangji arni lo. Lapusi bangphutin itum non pini Rongkhang along ke, itum Rongkhang CC along abang ke dak Borthoiso PS alongsi itum talon ponlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.